Puilawan jotonan sari kaham seng hanya hai sabta gaisani yagola seng tesa hanya hai sini Pholani Manna panda seng tesa hanya seng khali mampika faidi hingke ang puilawa panda chengnani sekang ang elembang ni kok thaisen nainai omong hingke Hebrew chapter 11 verse 6 ang porinai poito khlailaidi khoroksa phono Kaitor ni kha hamrui manya tamni hanba Kaitor ni thani phainai borok bo Kaitor tongo hnei phia Kaitor no naituknai borok bo bai sokar rejaknai hnei poito masema khlaitai klaio o elamba kathar porin bisinte Kaitor sungjotona palbaksa hamra khlaitiu o pandani yafar surinani baginai ang koinai sinoro tongo damarno ang koisona sini o pandana yafar surinani bagi Kena. ni khana was dara Hello. Pandana sengkau khlailaidi thangi uni bising tini ni mongno lonjak nani ini jotoro participants rokno nini a Pholani Manna baina sukungdi ti Pholani samung bai kaina uplonggi success ni thangsungo nini mukhang sengri manane bagi coba ini ni kok samaina nang thana nainani hekena sau non kati di mani khairok mani yak pengorat tomai jatuh di sakit pandai sudah Yesus Kristus ni mengiak pakai dan amin. belani Hambai dara no sini o pandana yafar surinani baginai faidi hingke ang kisisa tinini pandawa sabo chongjak tong sound khana thaya nin sound thing no tong boni engo se problem nai sound belai kom bosmuni khorang khana ya surima bo khana ya amke Sound ठीक न तोंगले जो तो नहीं खनाई तो नहीं समित seng jot nin thik tong ni ni se problem khana uncle kisa nai di ini जो तो नहीं ठीक तो वांग बो खनाई तो बॉस को नहीं वो खनावो के तो वो नहीं कहाँ पायो ini se meri faidi hingke ang tinini panda bomti hayengnai ang sai khnarnai moderator tongo ang sakno samai Debbarma tei sino tini elembang ni kok tu bunai amo hangke uncle Sukhalal bo hangke sini Herma Baptist Church ni Deacon tai Bible porinai salo jomatia bukuk salo jomatia hingke tai oro amsung no tinini je songjak ro faidi hingke ang tabu jora nai da khaksang no praise and worship ni bagini jotono sanjakaham faidi heke seng Kaitor no lob lainai or samung ni bisingtei or chamung kha chap ditei bo khorang tei bai oro Kaitor ni kok no tei sawo Kaitor ni kok kha langmar nai kok Kaitor ni kok kha seng no poitor nai kok tei Kaitor ni kok khaksang ruo tei Kaitor ni kok seng no wisdom snamo simung ruo faidi heke seng bini kok no teinai seng tonglena bini kok na tok no teinai seng yapri selainai seng bini kok no pori lainai faidi heke ora samung ni bisingtei seng Kaitor no borom relayan Chap di tay bo khorang tay bai lang mar nai ko no an of no
maranai kono lang mani ko gutha frungo samung poito chừng sa sa ko kwam sing sa ko lang maranai ako chừng sa sa ko kwam sing sa ko lang maranai ako Kristo ruo beba rokno lang maranai kono sum sok nango takok nadi lang maranai kono ya farzang magang pe thang nai chuk na hao chừng sa sa ko kwa sing sa ko lang maranai ako chừng sa sa ko kwa sing sa ko lang maranai ako có thọ kete có kahama lang maranai kono na kar khak sang arok nao lang maranai kono Jisu ko builama methangai ti sao chừng sa sa ko kwa sing sa ko lang maranai ako chừng sa sa ko kwa sing sa ko lang maranai ako Hake ang ozorano semaina ruana Kaitor nolobnan bagay Hambai Kaitor hanya hai Hambai te nakade current Hambai kisa Karan thangbai bagai kisah convenience sengkha hadi yang resam nai ang hatai bekago mokol kaihor nai or samong nang loberi saban ang hatai bekago mokol kaihor nai Suba mung boroni paino Subrai ni aroni se payo Sukha bai hano bonas namo Ang hatai bekago mokol kai hornai Suba mung boroni paino Subrai ni aroni se payo Sukha bai hano bonas namo Miniya kung no boni nang naruya Minang
khlailaidi thangya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya ang hathai bukhago mokol kai hornai chuba mungoro ni paino subrai senono merenai buga saklo moyagra bekha subrai senono merenai buga saklo moyagra bekha salis hatunggo koson gela horobota goya ninia kungno boninang naraya ninang khlailaidi thangya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya ang hathai bukhago mokol kai hornai chuba mungoro ni paino subrai ni aro ni sefayo chukha bai hano bonus namo beba khamyani fiyo binono nini lang mano matanga beba khamyano fiyo binono nini lang mano matanga thang phai lai su fu subrai nono merena ninia kungno boninang naraya ninang khlailaidi thangya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya Israel hano merenai Kaitor sisai tonggo thuya ang hathai bukhago mokol kai hornai chuba mungoro ni paino subrai ni aro ni sefayo chukha bai hano bonus namo chukha bai hano bonus namo Hambai nakarse thajinggo ang kisa sanani pogui thangka phai tabu jorar jangnai da khaksangno bo ice breaking session no lead khainani bagai Zoran bagai belai no hambai ang ani screen no kisa share khlaimani no bondo khlai tongmani se aboi kisa leri thangka norok joto no ang hain hailam sogo tini ni chini o quiz competition no
tini ni simi sing quiz competition chengnai tini session 1 nang nai किसी सा वॉल्यूम बढ़ रही जमानो okay da tabuk thik dang kha tabuk khorang thik dang kha think think khnaya hanke kisa sadi khana bula tabuk किसी srai सा srai ke खाइमानो तबुक पिकिंग को okay tabung ke ठीक तो do hambai zoran bagai phaidi haike singchini quiz competition no chenglainai sing flyers rok borikha je sing quiz competition khlaina nayo honai nai tai oro 5 sessions tongnai session 1 ni siming session 5 every tuesday sing pholan mannao khlainai ke ang wansugo norok kaham ke no tiar khana hanai kaham ke na sreng kana hanai nai sing o quiz competition sing mentimeter app ni bisingti khlainai norok tumung no app kari hingkang ke norok google ti thangai bo norok aro participate khlaimano tai norok tabuk zoom meeting o tabuk join khlaijak ba aro norok participate khaina hangke zoom meeting no norok minimize khai thangdi minimize khainai norok ang je code mano norok sininai habai mano menti.com te angmo kisa text khai regrana norok jotono te screen war share khaisinai screen on norok nukhana ang code risin webak ni bagai tini ni code angkha 1928 19280247 19280247 tai norok thangmanai menti.com te menti.com te norok thanginai join a presentation o habuinai o sakani code je code tongo 19280247 aro thanginai norok participate khlaimannai ang koyana norok jotono norok ni asol bumung bai norok participate khlaidi tahmale sing norok ni scores rongno sing record tonnai tahmale total 5 sessions so je kabang man kuknai bono bo sewin arngnai ba abon bagai ang koinai norok ni asol bumung noridi tai oro te kaisa koimong phaidiang next ro thangsina sing besek participants hab ka sing nailai sinai sing nogo 11 participants they kept the tongkho norok habdi 11 participants chini o mentimeter app le paid version yaba sing rank 10 zora siming se nognai rank 10 zora awi pai tolani rank rok sing noglak hakiani request singke omono je rank 10 ni siming tola 11 to 20 ba 11 to 25 just panang thang norok tamo norok ni score no ana kisa screenshot khlai rohodi ani number o hake next round ni bagai sing tam khlaiman nai next round obo nong ni points rok sing add khlaiman nai so amon ani kaisa request norok tumung no norok ni rank level 10 ni se tola hangke norok ni score no ano screenshot khlai rohodi abo next session no ang norok ni score by add khainan bage phaidi heke sing 11 participants no tini ni chini topic ingkha samung x chapter 1 ni siming 5 ke ang wansu go norok belai no kaham ke nasring kana hanai question belai bo kutu unglak belai bo klai bonglak elembago je sijak tongmani abo nongnai elembag ni bising ni nongnai bible ni bising ni question nongnai phaidi heke sing tabuk changi thanglai siwana te noro grupo bonu khana je o quiz competition ni winner no sing leather bible re nai hanai nai 12 participants sing khate ke bahab nai de tongkho sing leather bible english ebake sing kok borok je winner nanamu sungmani sing abono re nai hake hambai teise sawana je 10 ni tola je rank manai rok norong ni score je last to phaimani abono screenshot khlai tondi te abo ano rohodi norong ni score no ang add khlaine phaidi hake sing chenglai chiwana ang enter sinai je dakti answer nai bono points kabang man nai je jasik dakti ri man nai bono score kabang man nai te kaisa hangke ang koyana norok porei noridi balai doi rakhangke bonorong ni answer chaya angai mano phaidi hake first question sing thanglai siwana
Norok ni screen on nogana norok ni mobile nogana. To whom was the book of Acts written by Luke? Luke sabono samung bijab sei rohormani. Barnabas, Timothy, Theophilus, belai noklai. Correct answer angka Theophil. Sang Theophilus nabo sang puila chapter 1 ono sang nugnai sakawo dear Theophilus ni sijak. Pwede sang nailena sabo busuk score mangka. Fastest sabangka competition le tini tough no. Fastest chini bukuk azi second o tongo Olin third o tongo chini bukuk Eli. Te tolawote 3 more participants tongo norok bo khata baidi tahumale te 4 questions tongko te 4 questions o norok bo te bo score khaiman nai marathon se hai ada marathon phaidi hai ke mote kaise second slide omono norok pori di omoni related no question ang nai omoni related o bible verse ang english bai borkha kok borok bai borkha norok mono pori di ang 1 minute sigruana omono pori ne omoni bisingono question ang nai fiaba phola kathar norok no kobol phaifru norok phan manana hake jerusalem judea bai samaria ganangai fia haktor paithak jora norok ani bagai kok sawana but you will receive power when the holy spirit comes upon you and you will be my witnesses telling people about me everywhere in Jerusalem throughout Judea in Samaria and to the ends of the world. Oro phola kathar ni kok sajagmani je phola kathar phai kangke phola kathar ni phan bai borok bebak jagao kaitor ni kok piran hanai phaidi haike question o thanglai sinai question simple as expected question angkha omo bu bible verse name the bible verse simple question rekha ang options samung 1:8 samung 1:5 samung 1:18 mo chapter 1 nino hypan onorok sadi bu verse kamo correct answer ka samung 1:8 paide ke sang nailena tabuk score tabuk thasingo puila tongnai ro ukluk phan ngimano pazona ni chakha fastest chini bukuk Eli bono first ngi tongkho tabuk sang nogo baksa tolak laithangka phaidi kokrei ke ste 3 questions tongkho ate 3 questions on deciding nai sang tabuk question number 3 ni bagai ang koinai jotonon tiar tongnani ang enter sinai Kisa complicated fanang mano. Why did the believer choose a replacement for Judas, who was chosen? Sagri rok tangi te koroksa chonghor nangjakha te sabo chongjakha. Duitan options belai noklai to be a witness saking na bagai Matthias Mathai, to be a witness saking na bagai Joseph Justo. Correct answer enka to be a witness saking na bagai Matthias Mathai. Sengoro ang belai no easy khen rekha tamale justo je Joseph mani bo chongjagya sab chongjak male Matthias Judas ni jagao Matthias se chongjago borok joto sagri tongnai rok borok suri lai nai borok pat kar laikha ake pat karai nai Judas ni jagao Matthias ebake Mathai chongjakha tamni bagai ke seng next on nailena seng nailene fastest sabo fastest chini bukuk azi haipano first o tongo chini takuk bapon second o chini takuk bijoy third o tongo chini bukuk azi belai no kaham haike norok te two questions of oma haike no partner di hine ang sanamo sungo kaham kere di hine ko oro no sung nailena samung 1:21-22 So now we must choose a replacement for Judas for among the men who were with us the entire time we were traveling with the Lord Jesus.
Last to sijak tongo, whoever is chosen will join us as a witness of Jesus' resurrection. Saking nan bagai borok saikya. Saking nan bagai Judas, Judas ni jago Matthias chengjakkha. Faidi. So next question na thanglai sinai. The two questions tongko. Question number 4 ang enter sinai. Omobo kalaino. How many were added to the church after Peter spoke on the day of Pentecost? Borok khorok bisik Peter ne kok nawi mothao sitok jakha. Pentecost so Peter kok saka. Kok sawi kebang mani bekas lai jakha. Fola kathar ni fan bai. Eke aro khorok bisik poito khlaikya. Correct answer engka 3000 khorok thamsai. Singabo samungni 2 ni 41 na porike sengnogo. Paidi heke seng scores nailena. Seng scores nailena. Fastest chini takuk Bijoy. Haipano topo number 1 tongo chini takuk Bapon. Tai third tongo chini takuk Stephen. Second chini takuk Bijoy. Last question simi si tongshu. Ake tini ni session ni. Ke abo joto no kaham kirwan ni angka khlayo. Tai joto no rank of kawan hanai nai. Thashing ni abo ni answer ya. Oro hongke Peter tam honi samani sing kisa nailian. Oro Peter hai ni saka. Norok joto no sumsok nakar jangna teikhe norong ni sumsok yakar di. Tai Jisu Kristo ni mungai baptismang di. Haike Kaitor Rumani a fola kathano norok mannai. Hanine wafro samani. Haike a Pentecost ni salo. Peter o kokno pirkha haike kabangma khaki filka. Tai kabangma Kaitor ni thani faika. Jisu Kristo no poito klaika. Faidi haike last question. Jotono tiareng na ni angka klayo. Norok ni yeshi no dakti sinani bagai tiar tong baidi. Klai no question. Aban bagai ang sawano ready tong dihnai. Question number 5 ang enter sinka. Question narong iskino. Samong 436-37 o sabo bini kheto tong mano phalbai arang no tubui chongkhorong ni yago rifaikya. Bono khara grenai bohno. Encouragement, son of encouragement bohonjago bono. Correct answer engka Barnabas. Sengabo samungni 436-37 no porikhenugo Barnabas engka aborok je ulo Paul no chubanai Paul ni missionary samungo bobono logirenai sengor porikhenugo bobini kheto no phalinai apostles chongkhorok no rumani tebin kaisa nickname ni pharjak je ba bono sinijak ma ke son of encouragement bo buino khara grena rengo khaba sarena rengo aboin bagi hake pharjak khana paidi cheng nailen tinini overall score leaderboard sabo fastest te sabo keplayen kha cheng nailen tinini chini session 1 no keplayen kha chini takhuk olin belai no kaham ang koinai je 11 12 te 30 no je rank tongnai norok ni score no kisa screenshot na di nawini ani phone number ro hojadi tamale ang next section obo norok ni score no ang add khlaimanati haike asung nong siteng tinini chini o ice breaking session tinini o quiz competition session 1 Kaitor hamari khlaiteng te bosungno bini kogrok sung te saimana nengtheng bini fola kathar bai sungno tuidili chaptheng phaidi haike ang hain hai ozorano tinini tifangno yafarnai semai nengni nozoran nadi hambai ang kisi chawa sasiwan thasingni ako barna abo pharjak masi bini sekango bung tongmo Joseph si engka sagre rogoi bo barna bani pharjaka abo ni meaning no khagra kurunai ni sajak okay the hambai detail ke sama bagi haipan Joseph te barna bahani option rumani abo chayang ya nabla ya sabon sawo barna bani sinjabo da ako hambai
Belai ni Hambai tak hak sengno bini jarano nawanya kaham kering kebo ice breaking session conduct khakia tai tini ni je participate khainai tai khaplai nai no haino congratulate khayo tebo sang tini ni session ga sang samana ma session 1 tai next week go session 2 ngai amoni phadi ma hakena sang tebo sini ma hai ice breaking session rong ma hai competition rok sang tebo part na lai mana ngai sang khau chongi na lai na phadi ngake sang sini partner tebo sang agui thangnai tabuk jaranai bible porinai no bukuk salo jamatia Hambai jorane bagai Kaitor no tei khangna ba Hambai ma do phaidi ang khuk tangnai Yapang chapter 24 verse 62 nisime 67 Yapang chapter 24 verse 62 to 67 ang porinai Afroke Isaac bir lahai roini phayei nego botong phaisa Isaac sarigo hafar bukha kim romna thangmani Salu na kadi. I think ni volume kisa kom ni to hana. Tabuka dakhana Kanau kuno headphone ro connected da. Nang remove phone khlaina dia okay. Just for the reading. I. Yapang Shimek Pokang Pishuana, Yapang chapter 24, verse 62 to 67. Afruke Isaac bir lahai rogni payay negobot ang paytan. Isaac sarigo hapar bukha himgrumna thangmani. Aikhe bobok rok isawi naisikhe. Manging ang rokno payi tongmanu parta. Rebecca Isaac no paymanu khe no manging ang nimang They selling no high hunay sungkan. Chini sing himay painay a borok sabon. Ake a selling bo ani no pan hunay sabon. Ake bo bini ri hunzak nay bay no kan kolop kan. A selling isak no bo klaima rok no sawik na rita. Ake isak Rebecca no bini no wishing no to buway paita. They bono hik hunay hik songka. Rebecca bini bihik engka. Isaac Rebecca no hamzakha. Amo haike Isaac buma triman yagon no bukha khaksanka. Ang te kaisa kukanga na amo ke 1 Thessalonians chapter 4 verse 17 to 18. Ang purinay ko bokrago suizak tongo subray paina niko. Ulo subray bay no kawa malay na bagay chengjakkha tong nay ro. Boro bay baksa chumuyo isait langzak na. Ay kaya abo bay no cheng subray bay mang matong na. Abo ni bagay o kokrok bay norok kiching norok kapang silang roti. Kaitor ni alam ba po man sebelum kang saka kamari Kristo. Amen. Ang hay tay pangitani sora maya. belai ni Hambai sini tini ni bible porinai bai salo no phadingke tabuk sing tabu ang joranai sini oro bisingo tongnai kebo special number rok rena musungoi tongkhangke ango jorano yafariro special number rok kebo resam musungoi tongkhangke norok jorano naimono kha khayo kebo jorana na kerenya hanai phadi hingkangke tabuk joraisnai sini tini ni elemi Uncle Sukhalal no bo bini jorana bagi ang koyo Kani korang bai tha ni khanai tong bai tha Yo samjawo ani hai ro manjak nai
sal sampah Zoom ni bising ti je manjangnai jotona na o sanjaro Jisu Kristo ni mongbai ang so dei chen wahai cha idea rokmanai chen chalotong tipano makhang nai lai orang bai ke chen kok salaiman ke bai ke chen khabo basalai kai ta bai chen ke wahai instrument rok chen dus khainani job sope ke chen sinai rok chungnai rok chungmono chen best use of dus khainana ang hanai twiwi manjak malia rok bai paltha so ya ani sam pe ke bok ke staru ke sid amoyan ya sini yo je thum sini je mo pas ke usungang ko bithaga ko bisa hai bisa ang thana bisa Wila chengmani simike bisa like ya. bisa like Wila chengmani August to chengmani ta. Agosto tahu ko September ini so ui manjak nai rawa kata ya paro te orang je mono ti thenai te mono khenyai opet khenyai sini aku sungguh bosku gini sini ku bosku no Stephen no dalake Hambai ya paro ohai weekly je program so ui flight mani te khabas riton sini siklan parents in joton so tike khabasai riton amagan ya paro te oro participantซึ่ง 방마 꼭 나오고 보고 Kakak nung mute khaisa kisan mute khanya gadi. 아니 그런 침대 미웃 Tabuk se mute dong sao bai to. 지금 미샤오 그방마 꼭 나가 꼭 부살아야 지금 가이드 놀러 올라가 해변은 지금 아무거나 지금 군조 들어가게 해변 아디니 바게 저렇게 있지 지니 짜모 아무래도 디니 너로 이박사 뭐 바게 와이트 하면 가나 반다오 사나네 sini boskuno gale Hambai bobia ano saka sanjawa ang so apro meeting mo siko apro saran saka na gana ano sawan ke bo kri de ane sumane ke bo kri ni so aron bagi ke kri ka ba to ai ni course na le am ane experience ta sare aron bagi saka and pansa ai boskuno gale ke Hambai pwede chung kisa ini kaito ni kok sang nailena kaito ni kok abu ni kok abang sampai jangbo ke ang sanai uni bokri kok ang bucia amun bagina rono bang sana ni chugia he pana kaito ni kok bose jotono sinani abono bucinani disani knowledge bosero amun bagai ang kini just norong ya pari ranai norok abono nai chen kini kicha nai le ani chen sesingo chini bukuk ini ni kok kangka semai kesam chini yapang
cái समय cái tao ha cái mò thả cái sao mò thả nó Thessaloniki mò thả nó Paul cái tôi này quốc sở mà này abo non tới xin kitcha thì bao cái chân này ang oro cho tôi này cái ang chắc thuộc đảng đấy vậy vậy có ang English vậy thằng xin nó mò cả sẽ chẳng có gì xin này vậy nào Genesis Genesis 24:61 is meant and English spoke by Then Rebecca and her maids got ready and mounted their camel and went back with the men. So the servant Rebecca and I. Now Isaac had come from Beer Lahai Roy, for he was living in the Negev. He went out to the field one evening as he looked up, he saw camel approaching. Rebecca also looked up and saw Isaac. She got down from her camel and asked the servant, "Who is that man in the field coming to meet us?" He's my master, the servant answered. So he took her veil and covered herself. Then the servant told Isaac all he had done. Isaac brought her into the den of his mother's son, and he married Rebekah. So he became his wife, and he loved her, and Isaac also did after his mother's death. Kung kakaito ni Kok, ini oro top na itong mayroong Kaitor. Tangi view dong itata. Tao ke kana khlai tongo kaka tangi view dong itata. amo earphone lo rekha mute ngi thangu Kita awak kair dia, kain kok saya dong berupa abu nugi abang kan hari kita kair saya. Ang joto nengi ang suri, supaya yung kaitor no. Zaman ini song dari sana kair sedikit sama jadi sama saya nak kam song ini jago. So instrument ni bisin tiket ni semua instrument sintik not so sahot cincin ya cincin coba di slide designing lesson ya sampai cincin orang Isaac by Rebecca ni kogno channel picture na kai ang 24 chapter ni ekni simi porike mo koloma ang story no short khane bage ang cha sanai jepra Abraham kabong ka bura rasuka tebo bura bura bono okhroksa sarai manmani chingse no abong ka Isaac no jokon bisik langka wayang bura bura ka tidak bona asuka abong bage bo uni nukuni Abraham ni nukuni buni seleng terkumno bo ringi saka handi ani sajla ni bagai roksa buri naidi taungke ang kenon hawa teman kenonai jatni burino ani hapsita amgen thani ne ani jati masa je jaga to aro thangai hamsukti dinu nung mainya nung kri jasa jaga ni kana nung ani sajla bagi nang hamsukti taimana Abraham buni seleng masa Abraham ni seleng kok sajagai Isaac ni bagai hapsuk lainnya bagai angkru
kaisa jagao thangai bo pathai kya kaisa pa manjak pa aro thangai suri kya Kaitor suri kya Kaitor ang o je jaga bo pathak buri kwbangma tau tik pathai oroni o buri kwbangma thok tik na phaikya o koroksa ang tui sanka ke ano runai tei ani o logi mangingo kemel ut boni no babai o ut no khantai o burino ani bugra Abraham ni sajla ni Isaac ni buring thing ini bo suri ka suri sipaya ko tik a jorawano brui dol ka phaitani koroksa Rebecca no bo disa ঠিক বোঝে যাবে ও সুরি বাহাই কেন Rebecca kono tui sanja kangkana Rebecca tei saka angni ni korai ko bo utromi ba bipati wani ti khogui kan apro ha keno Abraham ni a seleng koni suri mani bai go thok jagoi o khasa jagoi koni mathia koni ko talang mani amjukno na ni talang mani abono karui sinani kamo apro saka ani Rebecca eboni kapu prum pung saka boni babun saka abo hake saka angeno Abraham ni seleng Rebecca na saka ang tinindong no ko tongi daman okok no knai Rebecca tam tong meng na sinara aba jaga epono boboni bota bono ko thangai boni bota laban sai kya ka o sama sai kya aro jeng mani je saja apro ngano baban bo painai Abraham ni seleng bai kok sai no thangai ni baba ni ka keno Abraham ni seleng bo amni bagi thangka tamongka bagno Rebecca ni taku buku mapo kana sai khana rakang keno saka ang hamjit bo na phanya sapayo ani bugra ni sajla Isaac ni tang ini je suri mani aba haini onka am bage ang Rebecca no ani bugra ni sajla ni hamjit kanya ni ang ono talang nai norok kam apno kana Rebecca ni taku tebo paso saka Abraham ni abono Rebecca no sengi nai gena ta Rebecca thana rabo dosi kangga to rohnai Rebecca ni Rebecca ba haino apro nga ke saka ini ang thanai Rebecca apro nga keno thanen saka keno Abraham ni a je seleng saka ang je purpose ti bhaimani am bage ang te bisi orno khongya ang to sathang jinai ang hamjuk maka o hamjuk no tlangai ani Robuni bugrani sajlabai ang kainai am bagi norok maka ka ano inin kipli ro pros lagya rohnai tamke Rebecca ni buni abatamo buni musumatamo ten abo haike borok thikeng lainai Rebecca no thangnani sinai je hamjuk no rona talangmani ma athia kaina gati ji ebang kainai borok aprong ha keno Rebecca no thangnani bagoi buni logi tongmani goina gati buni mani kini te buni mugi Rebecca ni je abo tongnai be kono diro borok jokon Abraham ni seleng je pro Rebecca no hamjuk snamnani Isaac ni hamjuk snam bagi heleka Abraham ni aro borok phaite oro chung purikhe chung mankha sading go ha keno Isaac pan thoro thangoi aisuni ka apno kan hasalo ut kalaijak nuhurka no kangen jebur kana phaika apno kano Rebecca saka no sangka seleng abo sabo apno to sajaka mono ani bugrani sajla bono
ini sayang na ini saja apro keno go semoro no go ri humine ai mani apro keno Isaac no je engmani a o seleng je ko samani je engi femani apno beba sabai kan keno apro keno Isaac keno oni buma sarani atamu no go tuangka lo ha keno kaijagei borok tonglaikani borok जों Genesis जों oro Isaac bai Rebekani kok sungmani buri naimani buri chajakmani kok sungmani tei kok sungmani lo chajagei ko Isaac ni nuk ko phaimani aro kaijakmani abo sungo जों tini mono toi kitsa wansuk layane ang tini wansunga naimake mohaisi o Isaac ni je buri nai to ni kaileban ongka Bible tamsone metaphor ba symbolic ba mo represent kayo kaisa tabo o church ijo mo thabai jisuni malainani kok nora samani oro symbolic kainai sajak जों Bible porikha ke जों Bible o nugo mo thano hanke right mane hamjik te Kristono hanke chamari hinai oro metaphor ba symbolize khaijak जों muka porikha ke kabang manugo o Bible o kailai pandani chalaimu जों abo mathayo thangka जों nugo aro kailai pandao chini chamari no nasingai dos kumari gurui ketharok nasinhaimani kok ma habiangmani kok jungoro nu aboni bagui जों o tobo church no जों Bible o hamjuk haike जोंनो represent khlaijak aboni bagui जों o church ejo busina hanke जों chini Genesis ni o je pulao Isaac ni je kaimani aro no जों nugo je church ejo abo hain haine kaisa symbolic ba metaphor ke aro no sa जों Bible chengjakkha o mot habai Kristoni je relationship the relationship ngai Kristo bai malainai abo sajakmani जों aben oro Isaac bai Rebekah ni kailai pa da oro Rebekah no puila o sainaka oro jungoro tabu naitha ke Isaac no represent khayo Kristo haike te Rebekah no haike church haike oro represent khaimani ba symbolize kaiman ba metaphor khaimani jungnugo tabu naidi Isaac ni buri puila saina jaka saina jakmani pore kok sungjaka Rebekah bai Isaac no kainani bagine kok sunginai tui feke Isaac naro Isaac no tu feke hanke no nai dioro jokhon kok sunginai Isaac ni amio tui feke Rebekah no Isaac sari toka thanginai Rebekah no lam sukmani chokol lam soguinai tamo khlaimani no logo no talang hakan kaijagya Rebekah no lam sogui umani nogo se uman nogo tonui se plus kailai pandang inai abuni pore se borok tamsena live together forever so borok thansake tongi tonglai Rebekah aprung haikeno Isaac bai Isaac-oi hansangoi जों tam church ei sok thaike
tabuk jeng charge ijotu ok Rebecca ajek ni jekai pande jeri jen ko symbolize ke abachin o charge ijo abona abono jeng symbolize mani abono jengoro jengbo o metaphor no jeng je aboni bisingti ke o first Thessaloniki chairni abo jeng porikha ke jeng abo bai gothok mani bahake gothok akanai Kristo bongkha jini jamarigo the church no symbolize khaijago ekabo right hamjuk ketar hisab aboni bagino o hamjuk ketar no Kristo se jonginaw church no jeng jini jeng Kristo no sainaya Kristo se jeng no sainaw jeng Bible naikano Kristo se Kaitor se jeng no jongo jeng Kaitor no jongya Kaitor naro jeng thangya amoni bagino Kristoni je kabo besak a bedek a believer no ha ke church ninjago a church no sab sabo tong ha ke Kristo no poito khlainai Kristo no ani ma kaisa ninai ang tangjakhani je bosinai aborok no church ninai hinjago tei Kristo no abon hinjago chamari kata o chamari ketal botam o Kristo chamari ketal bone hamjuk no nai o hamjak ma bai sacrifice khaimani bisingti khlainai botam khlaikya church no saina kha amoni pore hangatamo jeng kabo agi kabo biblical ni esu gonu gotamo boxmani pore kaijak nai bai kaijak nai jek porak separate ke tongai kalai panda jora phayasa jorokti boxing japna nungti porak tam ke to porak separate ke to a separate ni tomani jorao hamjuk ketal bo faithfully khlai phungpi tongana boni jamari ketal bage amai Kristo bo boni o church no o boni deini kabana hamjuk ketal no bo abo asike hamjagoi asike sacrifice khlainai jonginai bo kha ke tongani bo dugnani musinja boni church no boni hamjuk aboni bagino o Kristo bai jeng malainani seka union nani seka jengaro tamnu ke Kristo je jengno saina mani tabuk jeng motharo jeng church ro tabuk Kristo bai kok sengjak hamjuk ketal ojorao aijek bai Rebecca kok senginai telangai separate ke nogo kailai pandani sekang onmahai Kristo bahino jengna hamjagoi jeng motharo boni hamjuk ro jeng kok sengai tabuk tonglaijak tabuk jeng bo bai tabuk bo jini a ceremony ingyaku abon bagino o bo kok sengjak Kristoni motharo hamjuk ro jeng tabuk Kristo bai faithful jeng faithful ke jeng tongnana jeng Ephesian no jeng srai srai ke nugaro Ephesian no Paul aro hamjuk bai abo mane husband by wife ni je relation church by Kristo ni je relation srai srai ke samani chungaro Kristo abo porikem chungnugo
जोंहाबो Ephesians 26 পরীক্ষাকে চুমু তাই প্রথম নিশা আং 25 সিন পড়িছেন Husband, love your wife just as Christ loved the church and gave himself up for her to make her holy, cleansing her by the washing with the water through the word, and to present her to himself as a radiant church, without a stain and wrinkle and any blemish, but holy and blameless. Oro Christo boni church no ketar ke suy ketar ke tonui holy ke tonui o present khanani aboni bagni chengtabu Christo bai chongjak jeng kok sengjak motharo jeng asike faithfully ketar te jeng bobai kaham ni romjak na nangai amono no official efficient no or sarai sarai ke samani chungo tabuk jeng naidi Kristo bai malanya ni sekang tabuk jeng budino malanya jeng saimen amono bagni oro efficient agobo oro je samani after that we who are still alive and left will be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air. Jeng kok sengjak tabuk kok sengjak cara fitri tongai ro Kristo jepuru khayanen Kristo chumuyo phainai khayanen mane Kristo chumuyo phainai aprongena tamnai che Kristo chungno poni hamjukno Rebecca no Isaac lama odek lam sokma hai Kristo bahainyo boni hamjukno church no boni rokno boni chongjak boni hamjagui chongui tonmani sacrifice khlai hamjagui chongui tonmani a motha a hamjukno bo bahaino bo chumuyo lam soknai jeng chumuyo Kristo bai malainai abon sawaro cloud to meet the Lord in the air will be caught up jeng jotono tisajagui Kristo bai chumuyo jeng malai lama kacharo malainai Rebecca bai Isaac lama panthoro malainai talang sokma hai Kristo bo boni mothano boni hamjukno bo chumuyo lam sokgui jengno tala aboni ulo ha ke tamnai marriage ba aro इंग्रेजी के banquet ni saw usaba banore aro chamung mane kailai pandan chamung jeng Bible na ke kailai pandani pandawo ringjaknai rok chungnu bo abo Bible chung abo o kailai pandani abo no chung aboni bagi tamung na kailai panda chung jokhon kalang jagane आज prong ha ke no chung Kristo bai aro chini kaisa tamnai union hansa mani chung buknai chung ngai aboni ulo ha ke na tamungnai Kristo boni hamjukno boni church no to fai New Jerusalem fainai tamungnai jengau burunu khake Revelation ni nai Revelation 21 ara 1-2 ni chung porikha ga I saw a new heaven and new earth for the first heaven and for the first earth had passed away and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. Mane जों जिसु bai যখন তেলাংজাকমানি লামসকি তেলাংজাকমানিলো চিনি যখন উৎসবাঙ্গৈ আরো কাইলাই পাঙ্গা হাকে মালাই ইউনিয়ন নঙ্গै যখন টিপেনে আরো নিউ জেরুসালেম जों सफैबाय आ निउ जेरुसालेम आसिके नायथुङै जो हामजो कताल हायके साजोबजाक नायथक नायनो आरो साब दंफायनाय आरो न
Kristo bai boni church boni hamjik aro 1000 year parato jemon Rebecca bai Isaac menelo prok thanchake prok mani amno chuma amn bagi orobo a metaphor bo or abo hain aro tamungnai যখন নিউ জেরুসালেমও উনি মথারক কেন আরো তামনিসা আরো কাবমুং টংলা আরো কমপ্লেন টংলা আরো সামানি টংলা আরো কাবমুং টংলা আর আসুকেনসাও মকলি মুক্তু হুই রুজাকনাই আরো জানাইপন মনো আনি বড়রক অবাইনাং টংনাই দিনাই জাকবাইনি আমন বাগিনি তিনি ang monorang norong thani sana musu jeng Rebecca ba Isaac je borong ni kailai pa na je metaphor jeng new church jeng lugo jeng Kristo bai jeng malai dai jeng hamjik ni hinjak nai ro church ni hinjak nai ro jeng lam chokjak nai Kristo bai chumuyo abo te bisidin krika a Kristo bai malainya ni sekarno sentamona nangai faithfully ini ang jurna ni musumani kaise Kristo bai jeng pok sungja hamjik a hamjik ro tabu Kristo asike jengna hamjago sai hamjik na hamjak ma hai Kristo church ma hamjak ma hai jeng tabu church ro Kristo ni hamjik ro tabu wabai malaya sini sekarang ok sejagwa sentabu Kristo bai faithfully ke jeng Kristo no te bonayo jengno blameless te bo jengno nayo good jengno nayo boni je musung tui ke thar ke tongi bo boni kailai panao present khane ni musung jago amon bagini chini mot harok tabu nung ang Kristo ni jeng hamjugo jeng kha universal tam sanai Kristo ni hamjuk church jeng o church ro khoroksa jeng tabu thongnai ro ojorao Kristo bai lam sukjakani sekang sumuyo lam sukjakani sumuyo telangjakani sekang jeng Kristo ni thani faithful ni tonga jeng bona faithful ke kese bobo jengno kethar ke manai kethar ke buini bustango apakah itu nih bos kalau mau present Thailand lah, amang ini tini oje metaphor Isaac nih kali panjang sinti ke jeb mani jeng mono bisina nangai Kristo dibagai hamjuk ke jeng mo omot harok tabu jeng faithfully tongan nangai Kristo nangai sih malah ya sakjolate jeng jepro malah ini jepro eternal union boy thansangane afong haketse kapna naka onana na tau jeng je babe kiri oro wana jeng suka wana laito suka kiri laito suka tamung itu jeng apa sabaya chini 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 bukani oh onga jeng Kristo bai afong ha keno New Jerusalem satu kejak sini Jerusalem sini oh bai millennium to ngai nai forever to kuni hamjik oh bai chirodin mane forever and ever kuni borok kuno Kristo ni hamjik katal pa amagini ya sotono mo sanam su aidi jeng Kristo ni chongja hamjik ba jeng hamjik haike kethar ke faithfully ke chongrong ni ang asam sanai sotono ang kahamya ke asum chitin sotono Kaitor hai ang yo pangana chini ti phangno yakhan belai Hambai sini tini ni elemi bo sono srai seke elembang ni kogni bising tei singno khabasare klang bagani sini pandrat sing payment bakang thangai tongo tabuk joranai da Stephen no bo kono saglai janai tongkangke jorana naimon
Belai na Hambai semai, ang tini omah kino kong mas hasinai, ang bo treatment ni bagainya, kakan treatment bagainya ko Guwahati Phaizak nong mo puila pre request mas hanai norok muito khlaiidi suridi ang oro Guwahati ani kakajot nse kusubo ni treatment ni bai phaimani Kaitor ni hamari bai tauzor tei o treatment rok je khanya phaima rok bebono successfully ngi tongo ngate mo heke je report rok test rok khlaima rok bo positively good reports rok mani tongo ngke kha khlai koidin bisingo pai na nei abo no abo ba se pula ma chengra siwo ngka Hambai jotono no join khaibe mani bagai nai sing o quiz khlailai tongmani o quiz no phaide sing ang no request khainai norok bo norok ni relatives nong ni neighbors nong ni friends ong no a je quiz ni poster ong ro hodi who knows mane abo ni through tipano baksa Kaitor ni word rokno porijagi mano ang nije se o quiz ni bagai I always make it a point that ang o 5 chapters rok poridna ni ngthung ne aba haken an bagai bo quiz rok balai ken hamaring tongo ang wansu ko ang haino baksa boro experience khai tong na ne abo no phadi sing oborong no bang request khane nor bo rohodi sing bo rohoro sini core team ni hoite jesing mansa angka obo no te kasak ko ani sin thani sin yang ni hoite kobong mo haing nai norok nong ni friends ong invite khaiti every Tuesday sarik ni 7:30 sing gather khayo sing jemon bosor kaisa sei tiksa barangkha kacharo inthing no gap mangkha koik mas ni bagai phiaba sing joy winyo ta jor tei khlai thonglai mani phaide kha baile wine sing bo joy winyo thanglai nani chaitok lai nai Tem haike norong ni close relatives neighbors rong no norok boring by di om sumung siteng ka tini hain hai zor no ang sumai ni thani apar Belai Hambai dara no bo saiklang bagai nai phaidengke sini paithak ni surinan bagai nai oro to online te ke no nugli ang koine da kathara no koisona nang paithak ni suri nai opanono thagran bagai nai da kathar nagar sano kisa leri thanga gana wo kaisa pana tongmani bagai message rok khanali akamke nagar sano kokrei farang paithakni panani bagai ang suri nai ang audible da smai audible no keplaisa mai ganang Kaitor nono zorawo sing Hambai faro tamni hamala Kaitor sing ama hikeno sini sapto brung sing sini o Pholani Manna pandano sing o Zoom app ni bisingte sing khlaimano Kaitor nang suno zora kahamraman bisingte nang suno mahai sep kahamraman bisingte thi Kaitor tini ni salabo sing sini 7:30 ni simi sing tabo zora tui nini subasun bisingte sing Kaitor sini pandano sing paithak bakhang no sing phaimanka nono sing lobo Hambai faro nini kathang kok sajamar no Kaitor subrai sini bagane hamaringan bagane suno chubadi nini kok khnamar no sing Kaitor sini tinango sini thangsugo sing khawa choboine sing yapri setene no suno chubadi te Kaitor ma hikeno bus kane salago no suno chubadi hamari khaidi te ma hikeno sing koraya tikhe kepla yatikhe bus kane salago sing haine hai o Zoom app ni bisingte sing krengmana ni bagane suno hamari khaidi ozaro Kaitor sing mutu khayo sini takuk Stephen bini kakani bagai bises ke Guwahati o treatment ni bagai borok khangjak Kaitor nang chubadi nang yakbera di ama haike bini operation rok bini treatment rok hamke successful ngani bagai nang chubadi te ama haike no sing kwbangma mutu khayo sini ama hai covid situation no kwbangma borok ama haike covid positive ronginai hospital baksa oxygen support rok ama hai nangai tongo Kaitor subrani thani sing faro nang chubadi borok no borok sak nang yakbera di tai sini front line tongnai sini medical team sini administration police Kaitor sing ninthani faro tebo sini government no omhai jorawo tap situation no nang borok no chubadi borok policy khaiteni bo omhai ke o je covid battle khaiteni bo nang chubadi borok no Kaitor omhai ken Kaitor no sunobo chubadi sing sak suri khamtongmani bagai hamar khaidi te omhai ken no sing
nang ma ke sang o app ni bising ti phano sang kling tongman bagai no suna chubadi bebag ning thane ya phore surima sin bagai kalber khusaka thinai sobra jisu nungu suri shano amen Hambai da katharno suriman bagai sini panda orang pakai faidi sen jotono palbak seke unmute khalainya jotono hor ka hamne seng leave khalena